Jawanya Rama Batara le. Tiap-tiap Rama mau dipinta nyawa juga tentu ada kesalahan. Memang dikasih tahu kesalahannya apa? Iya, kalau soal kesalahannya emang nggak dikasih tahu. Yang jelas sebelum Rama hilang punya nyawa nggak bakal mundur Wah Agung Baladewa ini dari Meralaya deh. Ada-ada aja lagi persoalan. Mana gerimis, mana ada persoalan. Aturan main enak tidur ini kita. Datangnya bareng siapa itu Agung Baladewa? Pertama atau Rama Wiku Darona, yang kedua dia punya orang tua Wiku Barato aja deh. Pantes. Jangan-jangan ini yang ngasih pengaruh. Nah, mundur, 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 mundur. Berusaha. Berusaha. Karsa. Bukan karsa, karsa. Karsa lagi nabuh, tanu nggak ada panjangnya. Mundur, mundur, mundur. Kakak, kakak Agung Baladewa, kakak masuk, kakak masuk, masuk, masuk. Bagaimana ini Rama? Banyak berdoa padanya Maha Kuasa. Anak mundur, Kakang Agung Baladewa masuk. Daun hiris jadi Bang Ocin. Duduk dulu. Udah, jangan pakai segala hormat di sana. Ada Bang Misir. Pasewakan musalim manengkawana serba kapus bintang miang panjerahan sarwarukma miang panjerahan ya sarwarukma ya sarwarukma. Maaf kakak, apabila memang Betara Kresna punya salah, jangan lagi sifatnya gedenya kecil. Betara Kresna minta dihampura. Sebab yang namanya sifat salah mah jangan lagi masyarakat biasa. Saya yang raja gelarnya dewa juga kalau lagi salah masalah. Hidup manusia di alam dunia mapan bakal paribasa bener banget, bukan malaikat. Nah, salah juga jangan apa salah banget. Sebab apa? Sebab bukan setan. Keluarkan seluruh ilmu panemu wajib pengarti capek pemakai yang sampai dulu. Orang sama saudara atau ngapain kita kudu berantem. Bakal paribasa kalau emang saya salah, jangan lagi sifatnya timbang jabatan diri saya, nyawa diambil sama saudara saya ikhlas. Tapi ingat kakak datang di hadapan Betara Kresna bukan lagi punya pikiran yang tenang, tapi kakak teh lagi kedorong sama hawa nafsu, lagi ke bawah sama emosi. Yang namanya ke bawah sama emosi maka nggak ketemu sama benar di mana-mana juga. Hah? Yang namanya emosi, yang namanya amarah itu golongan daripada hawa nafsu. Hawa nafsu depan boro-boro sifatnya ajengan, boro-boro kiai. Ibu sinden bilang nafsu anu mentak kaduhung badan yang bakal jadi ketempuan. Nurutin hawa nafsu mah gak bakal ada yang ketemu senang, semuanya juga kesonin bakal jadi bangsa. Usaha lagi lancar gara-gara nurutin hawa nafsu kuat jadi habis modal-modalnya. Pangkat lagi enak, pangkat lagi tinggi, gara-gara nurutin hawa nafsu kuat dipecat gara-gara nurutin hawa nafsu. Siapa yang bilang sambo? Boeng. Rumah tangga lagi pada aku, rumah tangga lagi pada tentram, gara-gara nurutin hawa nafsu kuat berantakan. Gara-gara ada pihak ketiga, plaktor apa kondensor, radiator. Kolektor. Kompresor. Kolektor. Orang ketiga, iya, kolektor. Pelakor kali, eh. Rekod. Gara-gara nurutin hawa nafsu. Nah, sekarang kakak datang di hadapan diri saya, kalau nggak salah tujuan kakak teh mau minta nyawa Betara Kresna, dikasih. Yang penting caranya yang benar. Persoalannya apaan? Tiba gara-gara motor mogok malah marah. Bukan motor butuh. Bukan motornya butuh. Apa yang keluar? Coba kalau bagus. Ada yang bagus dua buat beli batang. Ada motor bagus dijual buat modalin demenan. Rumahnya udah mau nyemplung ke kali, eh, demenannya dibeliin segala bata, pasir, keramik, ya. Mana kagak nyolek-nyolek acan, katanya goblok. Ilmu si pulung tuh tiba ngebeliin bakso gini mah kuatin lu nyampu. Ya mah bisa ngelihit tadi A beliin bakso, sekarang pegang bakso A. Modal bakso semangkok ya mulut ceremot. Ya, kakang ada di negara Astinapura. Wajar kalau kakang berpihak pada negara Astinapura. Oh, kakang tidak demi jabatan. Ikhlas nggak punya saudara juga. Kang, yang namanya jabatan mah nggak ada yang langgeng. Setahun 2 tahun kelima kesononya jabatan kakang tidak pindah. Waktunya kakang dipakai sama negara, iya, semua keinginan kakang tidak dipenuhi sama negara. Tapi kalau udah waktunya pensiun, kakang tidak bakal jadi rakyat lagi kan. Balik lagi ke asal, mending kalau kita akur sama saudara. Banyak yang tadinya lagi senang gak akur sama saudara, begitu berangsak mau balik kemana? Ke saudara-saudara juga. Hah? Rama, ada apa dong? Nah, no. Si Agung Baladewa udah melegek aja. Diomongin sama Kresna, ada malu bukan Kresna, kok pulang samperin, ayo, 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 samperin. Apa katanya Angger lagi nurutin nafsu? Itu kata Batara Kresna Ramawiku. Ngomong mah gampang, dia sendiri Angger berapa kali Angger dibohongin sama Batara Kresna. Tuh. Yang jadi raja Batara Kresna Angger coba jadi apa di negara Astina? Lagi Angger jangan takut Angger. Dia mah tibang gelarnya juga dewa ning manusia, tapi Angger mah baladnya dewa. Angger mah pasukan dewa. Jangan kena pengaruh. Udah pintar cakranya, udah cakranya pintar. Saudaranya begini mah baik di depan kita doang, di belakang mah ngomong-ngomong Angger. Nah, tadi di belakang tukang gopet katanya nggak senang banget punya saudara Baladewa minjem duit mulu. Punya saudara boro-boro sifatnya kondangan nyelawatnya kagak tuh, masa Angger dijelek-jelekin begitu. Kondangan. Kagak bang, doang nitip kagak. Udah, kalau emang di lebah ini Agung Baladewa nggak mau nurut, berarti Agung Baladewa teh nggak berpihak ke pemerintahan negara Astina. Sekarang juga mau disumai dulu. Dari sore itu pengen menjumpain. Ini ludah udah mau jatuh dulu, sabar. Sabar. Lagi telan. Awas, sekecap dua kecap lagi ditungguin. Kalau bisa mah jangan sekecap dua kecap, Rama, biar tiga kecap terus taruhin telur. Kecap ulon. Ya, itu mah kecap. Si Dorna lagi benar juga urusan. Masaknya di mana? Jauh. Pita cakranya dulu, pita. Ya memang pinter banget itu kalau udah ngomong, pura-pura baik doang. Mana cakra diri sambil wali atau wali? Iya. Ini Kakang Cakra ini kau ambil, ambil, udah ambil, udah ambil, udah ambil. Si Kakang. Jongkok. Belum apa dilepas udah dipotong, udah tusuk, udah matiin, udah matiin. Lah, Cakra mau biar letoy dia palanya kenceng mah. Iya. Palanya letoy. Pala lah, siapa yang ribut lagi palanya dong dagu letoy? Biasa itu si Aceh. Itu bisa muter palanya mah. Muter. Tapi pala sama sama ngelekek. Kicot. Udah matiin. Matiin aja udah. Udah matiin ya, karena memang lapatan udah keadaan Batara Kresna ditusuk pada cakra milik Batara Kresna sendiri. Gugur Batara Kresna di tangan Agung Baladewa. Keluar dia punya arwah. Keluarnya dari raga badan Batara Kresna. Karena dibunuh Agung Baladewa, inilah arwahnya Batara. Segitu teganya Kakang saudara. Sekarang saya nggak bisa ngebalas pati pada diri kakak, tapi nanti di alam yang lain saya mesti bisa ngebalas sakit hati saya pada Bapak. Itu baru benar-benar diri anggir teh, bukannya timbang ngomong doang, dibuktiin memang. Kalau anggir teh berpihak ke negara Singapura ya, tapi saudara diri kaulah ini Ramawiku bagaimana? Gampang, yang udah mati juga bisa hidup lagi. Apa nana no rajanya ilmu bapaknya gudang, bapaknya pabrik. Lama ada apa Wiku Darona? Apa kudu disumpah? Jangan, apa udah berpihak. Sekarang mau begini, Rama, Rama isin aja dulu ini Batara Kresna, sebab di negara Amarta mah bagaimana Batara Kresna ijo, kata Batara Kresna ijo pada diikuti, putih kata Batara Kresna putih pada diikuti. Jadi Rama teh kudu masuk ke garbanya Batara Kresna, masuk. Jadi Rama pagi-pagi begini masukin orang mati. Asiram. Pak, ini memasuk pakai ilmu lama ibu ya beres, mundur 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 mundur. Dewa Kombaka meramalkan dia punya ilmu penemu wajib mengerti sampai pamati langsung masuk ke Garwani Batara Kresna. Masuknya Dewa Kombaka di Garba Batara Kresna, ngelilir yang merbangun Batara Kresna. Ngelilir yang merbangun Batara Kresna seperti sadar dari mimpi. Saudara dia udah gak mati lagi, liatin liatin. Tapi ini mah tentunya lain Ramawiku, lain bagaimana coba? Nah, sekarang udah jangan dipikirin ke situ dah. Tujuan kita teh ngancurin negara Marta. Agung Baladewa tugasnya udah selesai. Karena Agung Baladewa gantiin ini kerajaan Meralaya. Coba saudara kita masih hidup, pangkat kita sekarang menjadi raja, kurang bagaimana enak coba? Apalagi kalau negara Marta udah hancur mah, Anggel bakal jadi raja negara Marta. Ya baiklah Ramawiku, karena mau begini Rama, kita datang aja ke istana negara Marta. Siapa dia yang menjadi pembela di negara Amarta, kita matiin atu-atu. Dharma Kusuma, Bratasena, Nakula, Sadewa. Tersoal caranya bagian saya yang punya aturan, saya yang punya siasat. Ya lama mengikuti aja, cuman itu omongan kalau bisa mah dirubah. Betara Kresna mah nggak gede begitu. Kritik, kritik. Ya kalau soal omongan gampang.